Police arrest person because the person tell am say Ogun go kill you. Then they come dey ask am, right? You tell am say Ogun go kill am. He say yes. Right, right. Right. Una get Ogun for family? He say no. Right, I say una no get Ogun for family. How many people you don tell Ogun go kill this year? Say na only two. Right am. Wetin be the other one name? Right am. He write am finish. Now he say, I talk am na, I no mean am. I say write am, write am say you talk am, you no mean am. Write am, write say you talk am, you no mean am. Now he write am finish. Say sign, now he sign. They say go inside there. Now he go inside cell. Now he spend 14 days. 14 days. No be small matter. I carry one of position for police station. Make him stay there for some time. So as I go deposit am there, now I come see the man, the woman, no, na woman they arrest, the husband. Come there, and I say, wetin happen? He say his wife with somebody quarrel. Now his wife tell am say, Ogun go kill you. Na be the charges. I say, na be the charges. They say yes. Ah, ah. Ah, me, I just dey come out for DPO office. Nothing wey person no see for this country. When I first enter, I see somebody inside the office. He bring food for cooler for DPO. Girl, bring food for cooler, DPO dey eat. So since he never tell when I come out, now say make I go back. Now see say the girl don sit down for DPO lap like this. He dey do DPO head like this. Now I enter. Now I tell DPO say, abeg, I don't know whether you dey aware of this matter. Sorry for barging. He say, no, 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 it's okay, it's okay. I say, e get one matter wey dey. He come say, excuse me, go outside. Now the girl come go outside. Say, actually, we are into the matter. I say, abeg, look into am. I'm interested in the matter. Now I come say, okay, make I come in the morning. As me come out, na the man tell me say, na the girl be this wey with his wife quarrel. So because na say they dey DPO, Ogun go kill you, don become crime for police station. He sit down for INEC. I say INEC. Ah, that's why they say, INEC yo, Hussein Agbe, Hussein Agbe, Hussein Agbe, yo, yo. INEC yo, Hussein Agbe, wa gbona, Hussein Agbe, Hussein Agbe, yo, yo. Now the girl sit down for INEC, DPO lap o. He dey do the DPO like this, say, no, Ogun is a crime. Ogun. Now say, now this one, he say, yeah, now say problem dey o. They no go pay your wife too. I say, INEC dey inside DPO office, INEC. E dey inside DPO office. He put hand for DPO head. He dey do like that. DPO say, no, no, nothing. He talking John. I say, no, she will remain here. How many years you want make she stay? They get it for there. The spirit of delay is the spirit of INEC. Now I reach house. In the morning, I call DPO, how far? He say, in the evening. I say, okay. In the evening, I call and say, oh, just tomorrow. I say, okay, wait before you cut. So I say, I know wetin you know. He say, I don't understand. I say, I know wetin you know. Say, that girl wey, that INEC wey sit down for your lap for office. Wait. He say, no, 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 no. I say, INEC, I know. I go carry the matter go Zone 5 o. Na him make me dey tell me, no be like say we be friend. I betray you. He say, okay, I'll call you back. I'll call you back. Now they cut call. E no reach 30 minutes. Now the man come, he say, "Pastor, they don release my wife for me. They don release my wife for me." Why? I attacked the INEC that was sitting in the DPO lab. Open your hand. I pray for you today. Whosoever delay your blessing, whosoever delay your breakthrough, Fire. I came to prophesy. Yes, sir. In the name of Jesus, every INEC in your life, what belongs to you, they want to give it to another person. Fire. What belongs to you, they want to give it to someone who does not deserve it. If you give me your amen, then shout down.